Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa kambaya, tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá. No entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so. Felis felis atardi radio oyente, bon bini den un otro edishon di Edu On. Ami ta Nougli Ramite pa sirbi bo awe tardi i nos ta ban manera semper den un tema informativo awe atrobe. Danki pa tei, danki pa bo sintonia, danki pa a invita bo amiga, amigu, famianan pa sintonisa nos pa asina nos por trata un otro un tema awe. Manera bo sa kaba nos ta tratando e simannan aki un tema. di empoderashon pa nos hende muhénan, pero klaro si tin hende hòmbernan entre nos ku tambe ta interesá, nan tambe ta mas ku bon bini pa skucha. Keda huntu ku nos i nos lo bai tei un bes bèk. Agencia Adventista di Desaroyo y Recursonan di Asistencia ta presenta Edu On, un programa pa empodera hende muhé pa alcansa nan siguiente nivel. Edu On! Nos ta on! Join nos tur djadumingu mitad di sinku na Radio Delta, un programa di educacion comunitario patrociná pa Adra Kòrsou, Adra Hulanda i Active Chance. Awe tardi mi ta huntu ku bo pa asina mi kompartí un pensamentu ku bo awe tardi. Awe tardi mi ke para ketu riba e versíkulo ku ta pará den Job 28, 28, i e ta bisa lo siguiente, I Dios a bisa hende, Rèspèt di Dios t'esei ta sabiduria, evitá maldat t'esei ta komprondementu. Diariamente, manera bo sa kaba, nos tin desafionan den nos bida diario. Tin dianan ta bai mas mihó ku otro. Nos por hasi diferente kosnan bon, nos por tin un aktitut positivo, nos por interaktuá ku nos yunan, nos famianan den manera korekto, pero no ta tur dia ta mesun kos. Tin dia ta bai hopi turbulento. Tin dia tin nan desafionan, bo por haña bo ku konflikto, desakuerdonan na trabou, kisas den bo hogar tambe. I no ta semper bo sa e manera korekto kon pa reakshoná, kon pa aktua na e momentu ei. Ta p'esei ta asina importante pa konstantemente nos keda den kontakto ku Dios, di tantu den e parti di orashon, kaminda nos ta hasi orashon, Nos a tuma tempu pa hasi orashon pero tambe pa studia e Palabra. Pasobra akinan nos ta haña sa diferente karakterístikanan di Dios i kon pa implementá esakinan den nos bida diario. Mas tantu tempu nos pasa ku Dios, mas tantu nos ta mira kon nos karakternan ta wòrdu transformá. Esei no ta nifiká ku bo dianan di desafio lo bira ménos, pero lo bo mira sí ku lo bo por atendé ku esakinan Mas na pas lo bo eksperensiá mas trankilidat asta ora ku tin situashonnan tenso. I ta p'esei mi ke laga bo awe ku e versíkulo aki, Kaminda bo ta mira ku rèspèt di Dios ta sabiduria, evitá maldat ta komprondementu. E úniko kaminda ku nos por haña sa kon pa ekspresá e parti di rèspèt aki i kon pa haña komprondementu e Palabra di Dios, banda di tur otro konosementu ku nos ta risibiendo e dianan aki, e Palabra di Dios tambe ta yuda nos pa asina nos por tin e komprondementu pa nos por atendé ku situashonnan tenso ku nos por eksperensiá den nos bida diario. Si e pensamentu aki a yuda bo, kompartí esaki ku un otro persona tambe. El dolor, el temor quiso triunfar mi ser, quiso triunfar mi ser. No lo entendí, porque a mí, si todo yo te di, si todo yo te di, no me rendí, me tomé de ti y ahí entendí que solo en falla, aunque no crea, Él no me falla, Él no me falla. Él sanará, Él sanará y aumentará la fe en mi alma. He aprendido. He aprendido. El mañana no es mío, solo contigo. Yo confío. No me rendí, me tomé de ti y ahí entendí que solo en ti puedo vencer. Él siempre reina, Él siempre gana. Él ganará y conquistará todas mis batallas. Y aunque no crea, Él no me falla, Él no me falla. Él sanará y aumentará, y aumentará la fe en mi alma. Él siempre Oyente, manera bo a skucha kaba, nos a bai den e parti di pensamentu. Awor ku nos bai sigui ku e parti kaminda mi ta bai konta bo mas tokante di rekolekshon. Algun siman pasá, nos a papia tokante di rekolekshon. Si bo tabata den sintonia, bo a skucha e testimonionan i eksperensianan di Edna i Agnes i tambe bo a skucha Annette tambe ku tur a kompartí nan eksperensia pa loke ta trata e parti di rekolekshon. Den e parti di rekolekshon, kual ta parti ku kual ta forma parti di ADRA, bo ta haña e oportunidat pa bo duna bo aporte pa asina nos por yuda diferente personanan tantu durante di kalamidat, personanan den den e parti den ku tin nesesidat, pero tambe bo ta yuda nos pa asina nos por keda trese programanan informativo i programanan ku ta empoderá i ekipá otronan, manera e programa aki di EduOn lo bo yuda pa programanan asin'aki tambe por tuma lugá pa asina otronan por haña informashon ku normalmente mester paga p'e òf bo tin ku hasi un un invershon hopi bia pa asina bo por yega i haña akseso na e informashon òf e rekursonan. Pues, awe mi ke hasi uso di e oportunidat pa mi motivá bo pa bo prepará for di awor aki pa e temporada, e luna di rekolekshon. E luna di rekolekshon lo bai start pa promé di desèmber, kual ta un bes aki, ta otro siman ku Dios ke, i for di otro siman ku Dios ke kaba bo por haña diferente boluntarionan di adranan ku nan buzonnan pará diferente kamindanan, na supermarketnan i diferente otro stablesimentu, pa asina abo tambe por duna bo aporte. Banda di esaki lo bo haña tambe boluntarionan ku lo bai tin nan karchi huntu ku nan, sea karchi ku bo por skibi i duna bo aporte òf karchinan ku nan por manda digital pa bo via mail pa asina abo tambe por duna bo aporte. Pues probechá di e oportunidat aki pa asina bo tambe por koperá, duna bo aporte. I mira tambe e aporte ku bo ta duna bèk den e diferente aktividatnan ku ADRA ta bin ta tuma parti na dje, tantu durante di e lunanan aki i tambe durante naturalmente otro aña ku Dios ke. Esaki ta e parti di rekolekshon. Pues, si dado kaso bo tin kalke pregunta, bo por tuma kontakto ku nos libremente via di WhatsApp 670 6363 pa asina bo tambe por duna bo aporte òf tuma èkstra informashon. Bon, nos ta kla pa nos bai den nos tema di awe tardi. E tema di awe tardi ta relashoná ku nos tema di empoderamentu di hende muhé ku ya nos tin algun simannan ta trata kaba. I manera tur siman di nobo mi tin huntu ku mi den studio awe nos sikólogo klíniko. Luz Helena Aurelien, ku ta ku tur e informashon ku ta asina importante pa asina abo tambe por ekipá bo mes i tin tur e toolsnan pa asina bo por yega na siguiente nivel. Pues, para kla, kue bo pen, kue bo notebook, invitá bo amiga, famia, tanchi, tio, tur hende ta wèlkòm pa asina nos por ban papia awe tokante e kontinuashon di e tema E hende muhé empoderá pa kombatí miedu. Siman pasá ya nos a kuminsá ku parti unu. E siman akí nos ta ban tin e kontinuashon pa loke ta trata e parti dos. Pues si dado kaso bo tin pregunta, bo por pone esakinan den komentario Caminda nos ta riba Facebook. Pasobra nos ta live riba Facebook, pues bo por mira nos einan y bo por pone bo preguntanan tambe den comentario. Un cos mas cu nos tin diferente for di e otro programanan ta cu awe nos ta bai haci un rifa. Awe nos ta ban rifa un shirt di Adra. Awe mi no tin esun di mi bisti, Pero si bo a sintonisá nos tur e sobrá edishonnan lo bo a mira mi semper ku mi shirt di Adra. E ta un shirt masha great mes, ami ta gust'el e. Pues ta great pa abo tambe tin unu, ya bo tin un rekuerdo, bo tin algu ku por pa asina bo por demostrá ku abo ta sintonisá nos tur siman di nobo aki na Edu On. I kon bo por gana e shirt aki? Ta dor di tuma kontakto ku nos den studio. Na e number di telefòn tres bia ocho sero dos sero sero i bo por konta nos bo eksperensia kon e programanan di Edu On te ku awe a bin ta yuda bo. Bo por konta esaki sea basá riba e tema ku nos ta tratando e dianan aki pa e parti di empoderamentu di hende muhé òf e temanan ku a pasa tambe. Pero nos lo haña great pa skucha di bo. Pues hasi uso di e oportunidat, liña ta habrí tres bia ocho sero dos sero sero i bo por tuma kontakto ku nos. Luz, bon tardi. Bon tardi, Nohia. Danki pa ta huntu ku nos awe tardi atrobe den nos siguiente edishon. Nos a bin ta papia for di siman pasá tokante di empoderamentu pa por kombatí nos miedunan. Nos a papia diferente parti, nos a menshoná tokante di e dos tiponan di miedu ku tin. Ku ta esun normal, ku ta nos aliado pa nos por enfrentá hui di e hui di algun situashon di peliger, sí, pa nos por spar nos bida. I ta e otro miedu ku tin di haber ku e miedu patológiko òf anormal, ku ta e miedu ku ta stroba nos pa nos avansá den bida. E dos kara di miedu realmente. Sí, pues esaki ta loke nos a papia tokante di dje siman pasá, esaki ta un parti so, pasobra nos a trata dos diferente strategia siman pasá. Korekto, e promé strategia tabata konosé e miedu den forma general i e di dos etrategia tabata konosé miedunan spesífiko. De echo mi ke kompartí di nobo e pensamentu ku nos a usa pa nos por introdusí e tema di e miedu. Mi a bisa ku tabata un pensamentu di un ¿cómo se llama? Un militar, paso e estrategianan militar, e ta bisa lo siguiente, si bo konosé bo enemigo i bo mes, no tene miedu di e resultado di shen bataya. Si bo konosé bo mes pero bo no konosé bo enemigo, di kada bataya ku bo ganá lo bo pèrdè otro. Anto si bo no konosé bo mes i bo no konosé bo enemigu, bo lo bo pèrdè tur bataya. Ta kòrda riba esaki i nos ta saka e estrategianan pa enfrentá miedu relashoná ku e pensamentunan aki. Ke men konosé miedu Den forma general, konosé nos miedunan i awe nos ta drenta den e parti o estrategia di konosé nos mes. Ok, pues esaki ta e dos strategianan, e dos estrategianan ku nos a trata siman pasá. Pues awor aki nos ta ban drenta den e di tres estrategia. Sí, konosé nos mes. Miedu ta un reakshon ku ta dependé di nos filternan mental, di nos eskemanan mental. Ku otro palabra, e manera kon nos ta prosesá informashon, e manera kon nos ta interpretá informashon i e manera kon nos ta duna nifikashon tur loke ta rònt di nos. Esei ta filternan mental. Anto miedu tin di haber ku nos filternan mental individual. Awor, kon e filternan mental ta keda formá? Dor di diferente kos, pero prinsipalmente dor di nos kreensianan, dor di nos eksperensianan. P'esei, ora bo ta haña den un situashon fèrfelu, laga nos bisa ku ta pone kuminsá e miedu, anto e ta keda ripití, sí? Dor di eksperensia. Historia familiar, pasobra tin biaha e miedu no tin di haber nada ku nos mes, sino ku nos historia di famia. Ta un miedu generashonal. Sí? Tin di haber tambien e miedu ku kultura, ke men esei ta otro forma kon e filternan ta keda krea, forma. E kultura. Men por ta den aki na Kòrsou tin algun miedu generalisá ku tin di haber ku e kultura, ku na otro kultura no tin un miedu spesífiko kultural. Tambe nos tin e miedu ku a wòrdu kreá dor di prehuisionan. Miedu ku también a keda kreá dor di nos estado emoshonal den un momento espesífiko ku nos ánimo ta abou, por ehèmpel, anto nos tin miedu di tur kos kaminda den otro momento ku nos ánimo ta mas ariba, nos no tin e miedu ei. También nos estado emoshonal ta importante. Hábitonan di pensamentu, kon mi ta normalmente pensa? Si semper mi pensamentu ta negativo, anto mi tin e tendensia di forma e base pa krea miedunan patológiko. Hábitonan di pensamentu. Si semper mi ta pensa positivo, mi por bisa, ah no, e kos aki mi e no ta no por ta mas grandi ku mi, e miedu aki. Si mi ta pensa semper positivo. Anto mi por atendé mas fácil ku asunto di miedu, ku e situashon. Pero si semper mi pensamentu ta negativo, ay, un kos lo susedé, mi no ta sigur, anto mi ta alimentá e miedu. Dor di nos espektativanan también ta keda forma e miedu. Kreensianan ku nos tin, miedu, susesonan, nos balornan, ideal, eskemanan mental i otro sorto di faktornan ku ta forma miedu. Pero mas mas espesífikamente esun ku mi a menshoná. Ok. Na momento ku un persona, sombra awor aki nos a papia tokante di e parti di ku tin diferente filternan ta wòrdu kreá dor di e parti di kreensia, dor di parti di kultura, korekto. Si dado kaso bo haña un persona ku a lanta den un kultura kaminda tin diferente tabúnan poniendo ku e tin miedu riba sierto terenonan, na momento ku bo saka e persona aki for di e kultura, e e lugá, e e omgeving ke ta ei i bo ponele den un otro omgeving, Ta posibel ku e persona aki por por tin mas fasilidat pa por surpasá e miedunan i e límitenan aki ku el a pone pa su mes? Sí, tin fasilidat, obiamente, pasobra tin un ambiente ku no ta alimentá e miedu ei, pero ta dependé tambe di edat ku bo tin. Si bo ta un mucha chikitu, ku bo no tin e e rais di e miedu profundo, anto dor di e ambiente nobo bo por forma un kreensianan nobo ku ta kita esun bieu ku ta duna bo miedu. Si tin e apoyo sosial, un entorno ku ta faboresé pa bo por vense e miedu. Pero, por ehèmpel, si bo tin e e miedu arraigado, nos bisa profundo, den bo mente, mas ku bo ta bai kualkier otro kaminda bo ta karga ku bo miedu i asta bo por transmití miedu na otro hende ku antes no tabata konosé e miedu ei. Wow, ok. Ok? Entonces, sí, sí ta mas fácil dependiendo di kada persona. Ok. Sí? Na momento ku e persona aki ta grandi, kaba ku e miedu aki ta ankrá, tin posibilidat tòg ku he por hasi e kambio na momento ku e mes ta tuma e desishon sí pa surpasá e miedu, right? Korekto, korekto. Ok, dus e ora ei nos tin ku na momento ku esaki ta tantu pa ami komo oyente, komo nos oyentenan ta importante riba nos patatinu kon nos ta atendé ku nos miedunan e ora ei. Pasobra esei ta nifiká ku si por ehèmpel ami tin miedunan ku mi ta sintá kuné pa basta aña kaba ku mi tin ankrá, anto mi tin un yu ku awor ta lantando, tin hopi chèns ku mi tin ku sea konsiente òf inkonsientemente mi por transmití i influensiá mi yu pone ku e tambe ta lanta ku e miedu aki. Ta p'esei bo a bisa un palabra klave, konsiente o inkonsientemente. Si bo ta inkonsiente bo ta transmití di generashon pa generashon, pero si bo bira konsiente i esaki ta estrategia konosé bo mes, ta p'esei ta importante konosé bo mes, si bo ta konosé, ah mi tin miedu di sierto kosnan, anto bo por identifiká tur e kosnan ku ta duna bo miedu, anto bo por atendé mas mihó. Bo por kontrolá un tiki, pasobra ora nos ta konosé nos mes, nos ta konosé e miedu, nos por ta kapas di remplasá e pensamentunan, nos por remplasá e kreensia, nos por remplasá e prehuisio. Pero si nos mes no tuma tempu, perdon, di konosé nos mes, i bisa, ok, mi filternan mental ta asina aki, mi creencia ta esaki, mi prehuicio ta esaki, ya, e ta keda plama i ripití di un generacion pa otro sin e persona mes sa cu e ta transmití e miedu. Sí? Ta p'esei tin hende cu ta bisa, mi tin miedu di e cos aki, pero mi no sa mes Dikon mi tin miedu? Ta pasobra e ta un miedu generashonal ku a bin di su tata, su mama, su wela, etcetera. Anto el a keda den e famia. Anto ya, mi no ta konsiente di dje, pero tòg mi ta sinti miedu. No sa dikon, pero e ta sinti miedu. Oke? Ta p'esei ta importante e strategia aki, konosé bo mes. To, kiko ta importante? Nos por konosé nos, mi ta kere ku na holandes ta bisa stamboom, no? E, e árbol generashonal, ok? E, e árbol generashonal di miedu. Unda e kos a kuminsá? Pa mi por detektá, ah, e kos aki, osea, mi por kambia, ke men di no ta di mi. Y a pesar, si ta di mi también cu dor di un experiencia particular muy específico, también por wordo cambia. Men no necesariamente debí cu ta un experiencia personal ya mi ta keda cune. No, mi por supera también e miedo si ta generacional, si ta personal, si ta cultural. Tur cos, e miedo nos por atende cune. Mi ta kere ta great pa nos duna nos oyentenan un tarea. Den e sentido di ku mirando ku nos ta papiando tokante di surpasá nos miedunan. Nos kada unu tin nos miedunan. Ami tin mi miedunan, abo komo oyente tin bo miedunan, Luz, Grafa, nos tur akinan tin nos miedunan personal. Pone un miedu riba papel ku bo sa Bo ta bon konsiente di dje ku bo tin i bai find out for di unda e miedu ki a bin. Bo mama tin e mesun miedu aki, bo tata tin e mesun miedu, bo ta mira e miedu bek serka bo tio, tanta, prima. Pais. Pais. Wak bek i. Aki Grafa ta kuminsá kaba. Sí, Grafa kuminsá pensa kaba. Sí. Anto, laga nos hasi asina aki. Otro siman ku Dios ke, Abo komo oyente tin mag di kompartí ku nos. Bo tin mag di yama nos i kompartí ku nos unda abo a realisá ku bo miedu ta bini for di dje. Si dado kaso bo ta preferá di keda anónimo, no wòri, mi ta bai pone un, nos ta bai pone un question box den nos Instagram i Facebook kaminda bo por skibi anónimamente for di unda ki miedu bo tin i for di unda e miedu ei a bini. Interesante también si algun oyente por compartí, por ehempel, si el a surpasá algun miedo y con a haci esey. Paso e por yuda otro hende cu ta tin e mesun miedo, anto también por yuda e mes cu otro situacion di miedo. Si un persona ta capaz di supera un di nan miedo, también por supera otro. Pero tin biaha e hende ta pensa. No, mi a supera esaki pasobra tabata algo chikitu, tabata un kos fásil. Pero ya, si bo tin e kapasidat di vense miedu, bo por vense miedunan. Solamente ku bo ta, e ta tuma kisas mas tempu, mas trabou, mas esfuerso, pero bo por hasi. Entonces, importante, si bo a vense algu, ta konsiente di esei, pa bo por también konosé bo hermennan ku bo a usa pa vense e miedu. Juist, sigur sigur. Esei ta hopi importante bèrdat pa bo tene kuenta ki herment ku bo a usa pa asina e siguiente bia bo por hasi uso di eseinan tambe. Korekto. Awor mi, ah sorry, awor mi ke kompartí e, tin varios filternan mental, pero mi ke kompartí tres ku ta básiko, anto mi ta kompartí e nòmber i mi ta duna un ehèmpel pa oyentenan por komprondé e miedu ei. E promé filternan, perdon, no ta individual, ta general. I ta e siguiente filter, generalisashon. Ke men nos tin un miedu chikitu, nos a yega di sinti miedu pa un asuntu, un suseso spesífiko, anto nos ta generalisá e miedu den tur otro situashon, ku tur otro entorno. Laga nos pone un ehèmpel. Un mucha muhé a ser bandoná dor di su tata ora e tabata tin sinku aña. Awor, debí ku mama mester traha henter dia, e tampoko tabata tin e e mama presente den su bida. E tabata biba kasi su so, tin biaha ku su su ruman chikitu. I kiko pasa? Ku durante adolesensia e ambiente aki o e situashon no a kambia hopi. Pasobra ora e tabata na skol i e tabata ya ku un amigu o amiga, el a forma algun relashon tiki pasobra e tabata tambe difísil pa e hasié, pero net e amigu ku e tabata tin a bai otro kaminda òf e mes tin ku muda otro kaminda. Anto e asuntu di bandoná, di abandono, el a keda ripití den diferente etapa di e bida di e mucha muhé aki. Anto kiko pasa? Basá riba su eksperensia personal, el a haña un miedu di bandoná, di, di, sí, di abandono. Awor, durante su bida adulto, ku el a forma ya relashonnan di pareha, el a kuminsá a ekspresá e miedu aki. Lo tin miedu ku su pareha lo bandon'é. Oké, lo bandon'é. Anto e tin problema ku su bida amoroso pa e miedu aki. Anto kiko pasa? Ku su mente a generalisá, Mi a wòrdu bandoná ora mi tabata chikitu, mi mama, mi tata. Mi a wòrdu bandoná dor di mi amigunan. Anto mi ta un persona ku ta wòrdu bandoná. E ta generalisá. Esaki ta un filternan mental. Anto miedu ta keda den e bida di hende aki pasobra semper ta pensa riba e abandono. I kisas e mes ta propisiá e abandono dor di su miedu. Sí. Ok, esaki ta un di e filternan mental. Ok. Mi tin dos mas, pero mi no sa si bo tin algun pregunta. Sí, pasobra bèrdat e parti di abandono ei ta algu ku bèrdat hopi bia nos no den e parti di abandono so, Pero nos ta hasi esei den diferente otro kos. Sigur ku sí. Esaki ta un ehèmpel. Sí. I hopi bia nos no ta konsiente di ku e pasobra nos ta pensa ku kada bes e persona ku nos ta interaktuando kuné lo bai hasi esei, nos ta bisa ta praktikamente trèk i stimulá pa esei sosodé. I despues pa nos bisa atrobe, Ba wak, ba mira, mi tabata sa ku Na español, na español nos ta bisa crónica de una muerte anunciada. Sí. Sí, nos mes ta atrae e, e resultado, dor di miedu. Entonces, e di dos filternan mental ta distorshon. Su promé ta generalisashon, e di dos ta distorshon. Laga nos pone otro ehèmpel. Un hende muhé ta kumindá un hende hòmber di un manera gentil, ku amabilidat, ku ku gentilesa. Di ripiente e hende homber ta bisa algu di dobel sinti, un tiki seksualmente eksplísito. E mekanismo aki di distorshon, den e kaso di hende homber, ta ku el el a krea konklushon basá riba e saludo di e hende muhé ku un el a risibí un informashon pero el a distorshoná e informashon. No tabata esei loke e hende muhé tabata kier hasi o pretende di hasi, pero su pensamentu, su filternan mental a krea e idea e hende muhé ke algu ku mi. Ok, ta un distorshon. E por sosodé di tur dos banda. Sí. Esaki ta un ehèmpel so. Sí. Sorry, hende homber. Sorry, Rafa. No, e por sosodé di tur dos banda, sí, sigur ku sí. E por sosodé den otro situashonnan también. Distorshoná ke men nos filternan mental ta indiká nos un kos ku realmente no ta. Asina. I miedu también tin di haber ku esaki. Nos ta sinti miedu pasobra nos ta distorshoná sierto informashon, anto nos ta haña miedu. E di tres, e di tres filternan mental ta e omishon. Generalisashon, unu. Distorshon, otro, i omishon, otro. E mekanismo aki ta hasi ku nos ku tin miedu, nos ta yega na konklushonnan ku un informashon inkompleto. Por ehèmpel, un hende ta bisa, Ami tin miedu di bula. Pero bo ta puntra e hende, Bo a yega di bula? No, eigenlijk no. Solamente ku mi ta pensa ku e kos aki por bin abou, etcetera. Pero e no tin informashon kompleto pasobra e no a wòrdu eksperensiá e biahe, pero e tin informashon di otro hende. Anto e ta omití sierto informashon importante pa bo por di bisa, ya, e mi tin miedu aki paso e realmente e kos aki ta ta peligroso, be, ta kousa daño, etcetera. No, simplemente paso otro hende ta bisa. Anto mi ta kita sierto informashon ku mi mes por eksperensiá i ento nos ta mantené e miedu. So, tres, generalisashon, omishon i distorshon. Generalisashon, omishon i distorshon. Distorshon. Ok. Ta tres tipo di filternan ku ta mantené miedunan di hende. Ok. Nos a papia tokante di e tres filternan aki ku ta mantené miedu. Pero tin un sistema ku nos lo por krea filternan nobo pa asina esakinan por juist yuda nos kombatí e miedu ku nos ta eksperensiá na e momentu ei? Sí, i esaki ta e di kuater estrategia. Ok. Ku ta komplementá e estrategianan aki, e tres ku nos a papia di dje kaba durante e dos siman aki, ku ta konosé miedu, konosé miedunan, konosé nos mes, awor pa nos por komplementá nos tin ku konosé otro estrategianan. Estrategianan ku ta yuda nos pa nos por kambia nos eskema mental, pa nos kambia nos filternan mental, pa nos remplasá prehuisionan, etcétera. Por ehèmpel, un di nan ta siña konosé reakshon, nos reakshon dilanti di miedu. Por ehèmpel, a mi ta soda ora mi ta mira un bestia. Sí, esei ta un estrategia. Ora mi mi ta konosé ku mi mi reakshonnan ta di soda, e batimentu di kurason o sierto otro reakshonnan físiko, mi por antisipá sierto miedunan ku mi por kontrolá. Es desir, promé ku e kos sosodé, ya mi mi ta kuminsá sinti sierto reakshon den mi kurpa. Enton mi por hasi ehersisionan, bèrdat? Hala rosea, ehersisio di relahashon ku por yuda mi pa baha e miedu. Esei ta uno, dor di konosé. e reakshonnan fisiológiko, mi por ku sierto ehersisionan mi por baha e situashon di miedu. Otro, no ninga bo miedu. Tin otro klave. No ninga bo miedu, ekspresá loke bo ta sinti. Bo por logra esaki papiando ku hende. Bisa hende, Bo sa, mi ta sinti miedu di e kos aki. To ora bo ta kompartí ku otro hende e miedu i e hende por ta no tin e miedu ei, e por yuda bo. E por yuda bo bisando, No, mi yu, no, amigo, e kos aki no ta real, e kos aki e ta imaginario, laga mi yuda bo. Sí, ta estrategianan ku bo por komplementá. Anto si bo no tin e konfiansa ku otro hende pa bo por ekspresá bo miedu, tòg no nenga bo miedu. Papia ku Dios. Sí. Papia ku Dios, Señor, mi ta sinti miedu di e kos aki. Yuda mi, duna mi forsa, saka mi di e kos aki, duna mi pas. Sí. Okay? No ninga bo miedu. Otro importante klave ta remplasá miedunan pa konfiansa. Okay. Tuma tempu pa kordá kon Dios a yuda bo pa vense miedunan promé. Paso mi ta sigur ku kada un di nos a yega di pasa dor di situashonnan di miedu, pero tambe mi sa ku nos a pasa i nos a vense sierto miedunan mas ku ta chikitu. O tin biaha tin hende ku a vense miedunan ku nan tabata pensa ku no por. Pero tòg nan a vense miedu. Entonces si nos por kòrda riba e situashonnan ku nos a logra, e por yuda nos pa vense e miedunan i pa nos remplasá loke bo a puntra, si nos por remplasá e filternan, si nos por remplasá dor di komprondé ku esaki no ta un situashon ku ku ta permanente, ku por kambia. Ora bo sinti miedu, hasi un esfuerso èkstra riba e kosnan ku bo ke logra. Miedu ta un indikashon. Miedu ta indiká ku bo no ta riba bo zona di konfort. Yes, bèrdat. Paso, ora bo ta den bo zona di konfort, bo no tin miedu, bo ta sinti trankil i tin biaha bo no ke sali di bo zona di konfort pasobra bo ta sinti konfortabel sin miedu. Ora bo ke avansa den bida, lo bo topa ku miedu, pero no sinti miedu di miedu. No sinti miedu di miedu. Si bo ke logra algo i bo sa ku riba kaminda bo ta haña ku sierto situashon di miedu, bai tòg, bai hasi bo esfuerso pa logra loke bo ke. Sí? Anto esaki ta saka bo di un zona diferente, zona di konfort, bo ta den drenta den e zona di miedu pa despues sali di e zona di miedu i dentra den un zona di aprendisahe. Ok, dus eigenlijk bo por bisa ku e ta henter un proseso tin eigenlijk kaminda bo tin e zona di miedu, kaminda bo ta sinti bo inkomodo, den esaki bo tin e fase e ora ei di aprendisahe i te ku e ora ei bo ta surpasá e miedu ku bo ta Eigenlijk bai den un zona ku bo ta konfortabel bek, bo ta sinti bo kómodo, anto Un ora nuevo atrobe zona, tin ku sigui sí. atrobe pa e siguiente zona. Exactamente, ta un ciclo, verdad? Pero ya ku nos a vense un cierto miedu, ya nos no tin ku bai bek na e pa vense e miedu ei. Tin awor situacionnan diferente ku nos tin ku vense. Korekto. Bida ta asina. Sí, esei ta Sí. bèrdat. Bida ta un siklo konsistente, un fase konsistente kaminda nos ta keda siña atrobe di kada proseso. Korekto. Great. Luz, loke nos ta ban hasi awor aki, nos ta ban duna nos oyentenan espasio pa Korekto. asina boso por reakshoná, hasi bosnan preguntanan. Nos ta ban awor aki un ratu pa algu di músika i un bes nos stay huntu ku bo bèk pa e siguiente parti. Yo he visto el dolor acercarse a mí, causarme heridas, golpearme así, y hasta llegué a preguntarme, ¿dónde estabas tú? He hecho preguntas en mi aflicción, buscando respuestas sin contestación, y hasta dudé por instantes de tu compasión. Y aprendí que en la vida todo tiene un sentido. Y descubrí que todo obra para bien y que al final será mucho mejor lo que vendrá. Es parte de un propósito y todo bien saldrá. Siempre has estado aquí. Tu palabra no ha fallado y nunca me has dejado. Descansa mi confianza sobre ti. Yo he estado entre la espada y la pared, rodeada de insomnio sin saber qué hacer, pidiendo a gritos tu intervención. A veces me hablaste de una vez, en otras tu silencio solo escuché. Qué interesante tu forma de responder. Y aprendí que lo que pasa bajo el cielo, conoces tú que todo tiene una razón y que al final será mucho mejor lo que vendrá. Es parte de un propósito y todo bien saldrá. Siempre has estado aquí. Tu palabra no ha fallado y nunca me has dejado. Descansa mi confianza sobre ti. Y que al final será mucho mejor lo que vendrá. Es parte de un propósito y todo bien saldrá. Siempre has estado aquí. Tu palabra no ha fallado y nunca me has dejado. Descansa mi confianza sobre ti. Sobre ti. Oyente, na e momentonan aki bo tin e oportunidad pa bo por yama nos aki live den studio via di nos number tres bia ocho sero dos sero sero y pa asina abo por comparti bo experiencia. Pa bo por comparti bo experiencia tanto pa e parti aki cu nos a menciona tocante di e parti di miedo, Bo por kompartí ku nos tambe kisas si tin informashonnan diferente ku no ta ke parti di miedu tambe ku bo a siña pa loke ta trata di e temanan ku nos a trata pasobra nos a papia tambe den nos promé promé edishon nos a papia tokante di feminismo, hembrismo, machismo, pues si tin kosnan ku bo a siña Awor ki ta bo oportunidat pa bo por yama, kompartí esaki ku nos i bo tambe tin chèns pa bo gana bo propio shirt di Adra. Laga mi bisa bo, no ta tur hende tin e shirt di Adra, bo mester ta ègt formando parti di Adra normalmente òf bo a bo ta òf a yega di ta un boluntario di Adra òf bo ta miembro di Adra, miembro di e kondishon di di komishon di Adra, pa asina bo por tin un shirt di Adra. Dus, ta un privilegio pa bo tin e shirt aki. Pues, si dado kaso abo tambe ke forma parti, bo ke tin bo mes shirt di Adra, ku kual by the way tambe ta limitá, Hasi uso di oportunidat aki, kompartí ku nos bo eksperensia aki na Edu On pa asina abo por tin bo mes shirt. Mi tin ku bisa ku nos tin diferente di e kolónan, nos tin e shirt blou skur, nos tin un manera blou bèrdè tambe, anto ku pretu. Pero mi koló faborito ta e pretu. Mi gusta pretu. Pues ta p'esei abo tambe komo oyente ta mira mi praktikamente vários di nos edishonnan ku e shirt pretu bistí. Sí, so esei ta mi, esei ta mi faborito. E oyente sa. Sí, sí, sí. Pues oyente, abo tambe hasi uso di bo oportunidat pa asina bo por gana un di nos shirtnan di Adra. Papiando tokante di e parti di miedu, durante di nos break nos tabatin un kombersashon basta interesante i nos ke kompartiel ku abo komo oyente. Nos tabata papia tokante di miedu di ku tin hende tin miedu di miedu. Sí, korekto. Tin hende ku no ke papia di nan miedu. Pasobra nan tin miedu, mira bo a bisa den nos kombersashon, ku otro hende ta usa e debilidat, su vulnerabilidat pa ataka nan. Korekto. Se ta miedu di ki otro hende ta usa su informashon pa ataká nan. Por supuesto ta hustifikabel, pero pero no nesesariamente. Ora bo para ketu riba loke Beibel ta bisa, no mester miedu di hende. Mi no sa, na papiamento, bo por buska na papiamento, na spañó e Salmo 118, 6 ta bisa, El Señor está conmigo y no tengo miedo. ¿Qué me puede hacer un simple mortal? Mi sa ku nos komo hende, un ser humano, nos ta pensa si mi ta ekspresá tur loke mi ta sinti miedu, e por ta kontra mi. Pero, pensa, te awor aki den bo bida, ku kiko e miedunan aki a yuda bo? E por yuda bo den algun kos te awor aki òf el a stroba bo di alkansa meta? Si bo ta sinti, Ah no, dor ku mi tin miedu pero e no ta stroba mi di hasi nada, ya mi no tin problema. Oké. Pero mi ta kere ku si bo ta konsiente realmente di bo miedunan i di kosnan ku bo por a logra riba kaminda pero te ainda bo no a logra dor di miedu, bo tin ku laga e miedu di miedu, e miedu di papia di miedu, miedu di ekspresá na otro hende ku bo tin miedu di sierto kos pa bo por hasi un kambio. Korda, si nos ke un kambio den nos bida, nos te ku kambia e kondukta ku nos tin aworakí. Si no, nos ta haña e mesun resultado si nos no kambia nos konduktanan aktual. Nos tin un reakshon di un oyente aki ku nos a risibí i e ta bisa lo siguiente, El a stress, el a enfatisá loke Luz a menshoná, e tabata bisa, Ami tabatin miedu di pushi, pero mi a pidi dos pushi pa mi kompleaños. Mi a bira hopi emoshoná guardando mi pushinan, kontentu pa risibí nan. Ora mi a haña nan, mi a mira den mi mente kon mi ta mishi ku nan. Tiki tiki mi a kuminsá mishi ku nan. Awor mi por hisa mi pushinan, brasa nan. Mi no por imaginá mi ku mi tabatin miedu di nan luna pasá. Pues denter di un luna e persona aki a disidí di traha riba e miedu ku e tabatin di pushi. Anto el a tuma un stap determiná, ke men ègt tuma akshon dor di dor di pidi dos pushi pa su cumpleaños. El a usa dos estrategia cu nos como psicologonan ta usa pa atende miedo cu hende. Uno, el a usa exposicion na e miedonan. El a expone su mes na e miedo cu e tin. E tin miedo di pushi, e ta bai cerca pushi. Esaki ta hopi difícil pa otro hende, I mean, e por activa cierto conductanan extraño. Sí, atakenan di pániko, por ehèmpel. Anto si bo no por kontrolá esei, bo ta keda pió. Pero danki na Dios i pabien pa e oyente ku a kompartí e eksperensia aki, ku el a tuma e desishon, e tabata disidí, el a eksponé su mes na e miedunan. I e di dos estrategia ku el a usa pa e oyentenan ku ainda no a enfrentá su miedu ta visualisashon. El a ekspresá einan ku el a mira su mes mira su mes mishi ku e pushinan. El a mira su mes ta mishi ku e Promé ku e mishi ku e pushi, el a imaginá, el a visualisá. Te mende? El a visualisá e pushi komo algo inofensivo i el a visualisá su mes komo algu dimas grandi ku e pushi. Anto, e dos estrategia aki mi ta reforsá na otro oyente, hasié esaki tambe. Pero kuminsá ku miedunan chikitu. No hasié ku situashonnan ku bo sa ku ta pone bo ku algun otro situashon di atake di pániko, por ehèmpel. Kuminsá ku miedunan chikitu. Hasi e dos kos aki. Eksponé, bueno, e promé, tuma e desishon. Dos, eksponé na bo miedu. I di tres, visualisá e miedu komo mas chikitu ku bo, abo mas grandi ku miedu. Pero mi ta koloká un èkstra. Mas grandi ku nos ta Dios. Anto, ora bo no por atendé ku e, laga nos bisa ehèmpel di di e oyente aki, ku e pushi, bo sa ku e pushi ta algu pekeño, no? Pero bo tin miedu tòg. Bo ta sinti ménos ku e pushi. Pero pensa ku Dios ku a krea e pushi, ku a krea bestianan, ku a krea tur kos, e ta mas grandi ku bo i ku pushi. Konfia. Mester tin e konfiansa riba Dios ora bo no por kontrolá bo miedu. Extra di e e dos o e tres estrategianan aki ku e oyente a kompartí ku nos. Ekselente, mi ta gradisí e oyente ku a kompartí ku nos e dos o eksperensia i mi a saka e dos estrategianan aki. Sí, pasobra ta estrategianan ku por yuda nos tambe, nos por mira kon pa nos surpasá nos miedunan. Hopi bia nos ta pensa ku ta algu masha grandi mes i nos mester hasi pa asina e nos por mira un impakto riba e manera ku nos ta surpasá nos miedunan. Pero e mihó manera bèrdat ta pa kuminsá ta manera bo menshoná Luz, na kosnan chikitu. Kosnan chikitu. Awor, nos a menshoná kuater estrategianan, bèrdat? Konosé miedunan, konosé bo miedunan, konosé bo mes, konosé otro estrategianan manera esakinan. Pero bo no por keda den konosé, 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 konosé. Esaki ta importante. Konosementu ta importante. Pero awor bo mester tuma akshon. Despues ku bo tin tur e konosimentunan aki, bo mester aktua, bo mester bai dilanti. Manera nan ta bisa akinan, dal bai. Adelanti, sigui, atrévete, atrévete, no entrega. Ok, bai dilanti, bo por. Wow. Dus awor aki ta keda na nos, na ami, na abo, oyente, na nos tur, pa nos dal e stap di desishon, asina nos por kuminsá traha aktivamente pa surpasá nos miedunan. Nos a haña diferente hèrmèntnan, diferente konosementu, nos a haña stapnan práktiko, awor aki bo tin loke bo tin mester i Dios su yudansa. Amen. Bo tin tur esakinan pa asina bo por traha aktivamente dal e stap i kuminsá traha na bo proseso pa surpasá miedu. Anto ku ora bo nos ta papia tokante di e dos tiponan, tin uno ku ta bon, ku ta alertá bo, ta kompletamente safe, pero awor nos tin ku bai traha riba esun ku ora bo spanta i e miedu ei bini e ta letterlijk paralisá bo. Esei nos tin ku traha riba dje. Anto esei baña e stapnan awe ta riba bo por traha riba dje, pues hasi bon uso di e oportunidat aki pa asina bo por traha riba esakinan. Kuminsá stap pa stap pa asina bo por yega na e meta ku tantu. Mi tin sigur ku for di komienso di aña òf kisas for di komienso di algun aña pasá ya bo tin pa bo surpasá esaki, wèl awor aki ta bo oportunidat pa bo traha riba dje. Anto no tin momen, no tin mihó momento pa kuminsá. So awor aki nos tin net e último luna promé ku nos kaba binti 21. Pues ta un momento perfekto pa bo kuminsá traha riba dje. Asina, na momento ku nos habri binti 22, ya bo por mira un adelanto kaba. No tin nada mas dushi ku mira ku net promé ku aña kaba bo a kuminsá na algu, anto ora aña habri ya bo ta kuminsá mira e frutanan. No warda te ora yega e dia promé. Ah, mi ta kuminsá promé di yanüari mi ta kuminsá. Tur hende ta hasi e plan di kuminsá promé di yanüari, tur kos. No tin mester di yega promé di yanüari pa nos kuminsá aktua den nos bida, fabor di nos bida. Anto bo sa un kos semper m'a siña tambe Luz, una ves bo tin e hèrmèntnan, anto ku bo ta motivá pa kuminsá traha riba dje, bo tin ku kuminsá mesora. Pasobra una ves e ánimo ei fria, ta difísil pa bo motivá bo mes bèk pa sigui. I bo ta keda reforsá bo kreensianan, bo eksperensianan, bo prehuisionan, Reforsá, alimentá tur dia den kada situashon. Sí, sigur sigur. Dus, nos ta ban p'e. Nos ta ban p'e, pasobra nos por traha stap pa stap pa nos por surpasá nos miedunan. Luz, masha masha danki. Masha danki pa e informashon aki. Pasobra mesun kos, mi tin sigur ku nos oyentenan e e informashon aki a yuda nan masha masha tantu mes. I otro siman atrobe nos t'ei pa asina nos por sigui ku e siguiente. No re, laga nos no papia ainda di e siguiente tema, un bes nos ta ban hasi esei, pero oyente, loke si mi ke kòrda bo, promé ku nos konkluí, ta e parti di rekolekshon, kòrda prepará bo mes, si bo ke kalke informashon, tuma kontakto ku nos riba 670 6363, pa asina bo por haña informashon adishonal pa loke ta trata e parti di rekolekshon. I tambe mi ke kuminsá invitá bo for di awor aki pa nos workshop. Pasobra nos temanan di empoderamentu di hende muhé, nos ta ban konkluí esakinan ku un workshop. E workshop aki lo bai tuma lugá dia 19 di desèmber, pues kuminsá hasi bo plan, kuminsá save the date. Mark'el riba bo kalender, den bo telefòn, kaminda bo ta marka bo planning, kuminsá reservá e fecha aki i no wòri durante di e simannan ku ta bai bini aki nos lo bai ta dunando bo mas informashon. Luz, otro siman ku Dios ke nos ta ban kontinuá. Dikon ki tema nos ta ban kontinuá kuné? Pasobra ami ta kurioso aki kaba. Interesante. Den e temanan di empoderamentu, mi a konsiderá ku aparte di pa nos vense miedu, nos por tambe superá nos outoestima bou. Enton nos tema ta outoestima. Di próksimo luna, próksimo djadumingu. Autoestima ta un tema ku nos ku ta hopi importante, e ta nesesario tambe pa nos trata esaki. Sigur sigur. Pues oyente hasi bo plan pa bo te huntu ku nos, pa asina nos por trata e tema aki di autoestima. Si dado kaso bo tin preguntanan ku bo ke pa nos trata live tambe den studio, Nos lo bai pone question box riba Facebook i Instagram. Pues sigui nos den nos Instagram i Facebook storiesnan pa asina kaminda tin e sekshon di pregunta bo por skibi bo preguntanan pa nos trata esakinan. Awor aki nos ta bai ta konkluyendo, nos no haña niun yamada ainda, pero no ta nada, nos ta ban schuife pa otro siman ku Dios ke bo yama, bo tin oportunidat pa bo gana bo propio shirt di Adra. Bon, Luz, bo tabatin algu mas di Sí, si tin algun pregunta tokante miedu ku a keda sin kontestá, nos lo hasié otro siman promé ku nos kuminsá ku e tema di outoestima. Ok, perfekto. Pues ori ainda bo no ta lat pa bo manda bo preguntanan. Si bo tin pregunta ainda por loke ta trata e tema di miedu ku nos ta trata, pone esakinan tambe. Bo por manda nan via di WhatsApp na 670 6363 òf bo por manda nan via di nos question box di riba Facebook òf Instagram òf bo por manda nos un DM tambe via di Facebook i Instagram i nos ta trata e preguntanan aki otro siman djadumingu durante di nos edishon. Kòrda awe, awe bo haña bo hèrmèntnan. Pues úniko kos ku a keda mi ta pa bo ripití huntu ku mi, priminti bo mes awe ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Priminti bo mes esaki, ripitié huntu ku mi. Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Bo tin tur e hèrmèntnan pa bo pa bo kombatí, surpasá bo miedunan. Bo por asta kompartí esakinan ku otronan rondó di bo ku bo sa ku tambe tin miedunan pa surpasá. Pero kòrda hasi esaki ku yudansa di Dios. Ya bo tin sigur, sigur, sigur ku lo bo logra e meta ku ta e deseo di mas grandi ku bo tin den momento aki den bo kurason. Danki pa sintonisá nos. Danki pa kompartí e un ora aki di radio programa huntu ku nos. Nos ta apresiá esaki masha masha tantu mes. Luz, danki na abo tambe pa tabata huntu ku nos. Grafa tabata tras di control awe. Thank you, thank you Grafa. I danki naturalmente na abo komo oyente ku tabata tei huntu ku nos i ku a haña chèns di haña tur e informashon aki ku nos a kompartí huntu ku bo. Danki tambe pa ta siguiendo nos riba nos medianan sosial, Facebook, Instagram. Nos ta apresiá masha masha tantu mes. Laga nos sa di bo, laga nos skucha di bo tambe riba social media. Pasobra nos por sa ku bo tambe ta skuchando nos programa di Edu On. Ami tabata Noglira awe, mi tabata tei pa sirbi bo, tabata un plaser. Mi ta deseá bo un siman fruktífero i nos ta topa otro otro siman ku Dios ke. Chao. dediká na tur esnan ku ta lucha ku inseguridat i aseptashon. Nunka bo no a sinti bo bon sufisiente? Miedu kiko nan lo bisa di bo? Miedu kiko nan lo pensa di bo? Sa di esaki, ku Dios sa di bo inkietut i awe lo bisa, No mas, no mas, no mas, No mas. no mas, Tur piká, tur e fayonan, tur frakaso, tur a bai. Depreshon, bai. Adikshon, no mas. Inseguridat, aleluya. No mas. Tur sikatris, tur mi dolor, tur ta pasado, tur ta ayera. Nan no ta igual.